lagunya Tanjung Perak di Bingkis. Tadi permintaan dari Bapak Entis. AA. Akang. Hah? Akang. Lah, orang Betawi AA Iya. sama Abang. Oh iya benar. Iya. Kalau Akang Nah, kalau ini udah. Udah selesai, nggak ngerti. Ah, duit tuh. Lo nggak doyan duit? Kalah sama tuyul. Ini tadi udah ada request-request. Iya. Lagunya apa lagi ya, Bang? Nih ada amplop, ada tulisannya. Apa lagunya? Nggak tua deh. Baca Nggak tuh. tahu deh, gitu Iya. ada juga. Gue ngeliat muka lo jadi nih, salah ngomong mulu, nggak tua deh gitu kan. Emang tua muka saya? Ada amplop yang warna putih, ada coretan tulisan kembang jatuh, Bang. Kembang jatuh. Gitu. Ini permintaannya emak yang tadi sama lagunya. Iya, siapa yang minta itu tadi? Baru datang tak kali ya? Iya. Tadi nggak dengerin kita nyanyi kembang jatuh. Nggak apa-apa, sebab dia demen jadi minta lagi, minta.